Уӕрӕсейӕгтӕм ноябры райдиан ӕнхъӕлмӕ кӕсы цыбыр кусгӕ къуыри, улӕфӕн бонтӕ та дӕргъвӕтин. Уый баст у адӕмы иудзинады бонимӕ. Цыппӕрӕм ноябрь, къуырисӕр, уыдзӕн улӕфӕн бон. Республикӕйы цӕрджытӕн сараздзысты цымыдисаг ӕмӕ егъау концертон программӕ. Бӕрӕгбоны агъоммӕ мадзӕлттӕ райдайдзысты райсом. Стыр этнографион диктант ныффысдзысты ӕппӕт ахуыргӕнӕндӕтты. Ӕртыккӕгӕм ноябры Национ музейы адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзысты ӕртӕ равдысты, этнографион, сфӕлдыстадон ӕмӕ театралон уӕлӕдарӕсы равдыстытӕ. Традицимӕ гӕсгӕ, цыппӕрӕм ноябры цӕрджытӕн фадат уыдзӕн алыхуызон конкурсты ӕмӕ ерысты бацархайын. Дружба народов, зӕгъгӕ, концерт уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы, Беслӕны та сараздзысты бӕхтыл дугъ. Ӕрвылаз адӕмы иудзинады бон бацархайынц национ-культурон ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ дӕр. Райсом аст сахатӕй бӕрӕгбоны мадзӕлтты кӕронмӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгтыл хӕдтулгӕтӕн ацӕуыны бар нӕ уыдзӕн. Се хсӕн Байаты Гаппойы уынг, Армайнаг уынгӕй Сабырдзинады фӕзы онг. Сӕрмагонд уаццӕгты хъахъхъӕндзысты ӕхсӕнадон ӕмӕ фӕндаггон ӕдасдзинад. Адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уым рад хӕсдзысты барадхъахъхъӕнджытӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ шофыртӕм сидынц, цӕмӕй рагагъоммӕ сӕ балцы фӕд снысан кӕной ӕмӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ма ййафой.